Chini aro phai manjak phaijak, chini phaijak. Haino haino joto jara Durga Puja khlainai committee rokno ebong jara otra elakani je parani ani babuni soman tongnai, ani takhukni soman tongnai, bono chini Tripura Chubalai Buthup ebong Naran Pomang Ruaja Council ni bagwi jotono hambai yapharago, kha kaham janago. Tamo hinkhe chwng 2022 sal Kuaiphang bazaro prothom chwng bosro ri bitoron khlainani uddog naha. Oboni sate sate chwng proti bosor omo hai khlaiwi proti jaga jagai chwng ri bai thangnai. Chini ja elakani Ruaja, Dabin, Mursik, Siyambura ebong Pomang, Naran chini je chubachu rwgwi je ano phan mari nwng oro thangwi ri bagdi hinwi borok ano je phan rwmani chubachu rwmani ang borokno bo belai belai ani pokho theke Dokhin South, Dokhin jelani Deputy Naran wngwi ang borokno hambai rwjago. Ebong jara iro ei onusthano phai manjak phainai takhurok bukhurok marok pharok bonobo jotono chini Tripura Chubalai Buthup Naran Pomang Ruaja Council theke jotono hambai. Ebong naidi chwng 4 din bepik puja cholinai. Ang je ektu age sai thangjak ani sir, chwng jate puja khlaigwi anondo wngwi, anondo jodi niranondo wngkha hwnkhe chini onek bepok chancholo sriti chaya wngnai. Oboni karonwi elaka basi rok bai ebong jara puja committee wngnai, o puja no naithok khlaiwi, kaham khlaiwi, 4 din puja pairwgwi tongna bagwi kwchang kwchang khai tongtwi chatwi bwswngwi kaham khlaiwi cholirna bagwi ang jotono hambai bai phaio, onurudh janago. Ebong baireni jara phainai borok ektu opekha khlaidi, chwng nono kombol ja chini chumani kaham kangnwi bai rwnai, atwi jara baireni phainai takhurok bukhurok marok pharok kosto bikari wngkha sababik, arektu kosto wngdi, aswk sagwino ang jotono khulum. Bwkha saklaio, bwkha kaham saklaio. First o ang oro shortly ain sringkholani bepar twi kisa sanai, jate puja 3 din, tini thekno start wngkha, o 3-4 din puja jate kaham khai joto kate thuk. First o ang puja committee no kaboknai, norok komse kom puja je jaga mane oroni area ashe pashe o jate kuno rokomer nesha jatiyo jinis allow ta khaidi. Ebong kuno prokar gambling khela, bibhinno tir, jua, jandi munda, ei sob no kuno obosthai allow ta khlaidi. Ebong committee ni volunteers no clearly o bisoi sairina nangnai. Ebong chini main uddesho khe tamo Ma Durga, Ma Durga ni je puja, o puja jate shantipurno bhabe success wngkha hwnkhe obono puja ni main uddesho wngna nangnai. Amoni bagwi oro elaka basi bo bujina nangnai je kaisa puja wngkha hwnkhe onek somoi oro chuwak rok phalnai bo phainai, bibhinno khela thwngnai bo phainai, borok bo bujina nangnai je Charan Singh Para je puja obo bibhinno jaga, bibhinno somoy, bibhinno dhoroner ghotona rok chwng nugo, omo hai jate wngya twi. Amoni bagwi puja, mane puja no wngna nangnai, o jaga jate bebsa bibhinno hamya jinis, chuwak twak omo hai bebsa kendrostol hai jate wngya twi. Abo joto bujina nangnai. Hinkhe volunteers rok joto komse kom puja ni somoy o borok kuno prokar jate chuak tuak nungyawi borok jara puja nainai phainai rokno borokno kaham khe assist ma khainai. Gari gura onek somoi jam nangkha hinkhe omo twi rokno bo traffic ni bepar twi bo borok manai kolnai. Prosason chini sufficient staff kwrwini bagwi chwng oro staff rimaya phano jodi se chuto khato gotona wngkha hinkhe nijer moddhe, nijera moddhe ses khaimaya khe obossoi chwngno janokdi, ano janokdi, ang ani phone number rinai. Omo hai khe ma khlai lainai. Ar tasara taisa arekta kok, puja jehetu oro to bibhinno dhormo, bibhinno jati, bibhinno borok phainai. Joto onek somoi oneke chuak nungwi phano phaimano. Kintu o jinis, gotona, kuno bulai toklai, kotha kata kati onek kisu no wng thangmano. Omoni khetro phano jate committee ni volunteers rok obono thanda matha bai, thanda babe ma bujinai ebong tamo wngkha gotona kaham khe bujogwi ubui party no kaham khe bujogwi solution khai rina wngthok. Er pore phano jodi se obono control khaimaya wngkha hinkhe er pore prosason chwng tongo ebong chwngno jate inform khaini wngthok. Ar main kok obono tai chwrai khwnai joto bujina nangnai, jate anandoni mungo jate niranando jate wngya twi, abono ani main kaimung. Ar abono ani kok shortly, jotono thanks. Namaskar. Bwskango joto yapha khorokdi. Aro khorokdi, aro khorokdi.